Pabili. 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 Utan. Pabili. Pabili. 5 minutes. Oh, wow, there you 5 minutes, 500. 500. Lupit. Listan yung pangalan nyo dun. Ha? Listan yung pangalan nyo. Ito si Brando, ito si Brenda yung isa. Sila. Brando, tsaka Brenda. Sila. Brenda. Brenda. Si Brenda yun na. O yun. Ay! Bilis na, tigisa kayo, bilis. Yun na, yun na. Bilis na, bilis na. Ayun na. Ay! Oh, lupit ah. Ay, astig! Please. Oh, naka-seatbelt, seatbelt pa. Seatbelt, boy. Yung helmet nyo, wala. Huwag na. Okay, paandarin nyo na. Ayaw yung paandarin. Wala pa. Kusang titigil pala yan. Kusang titigil pala dito. Oh, ayos ah. Ayun oh. Ayan boy, sige. Tapak, yan. Ayan, yan, galing na. Tandaan ang ligo. Dito kayo banda, ang lapat ang ikutan nyo eh. Dito kayo banda, ikot. Dito banda. Mas ligo dyan. Oh. Hili ko na lang basta-basta na dream boy. Kalay pwede yun. Hoy, wag na pindutin yan. Stig! Lapit na oras. Lapit na oras. Huwag niyong bunggoy-bunggoyin. Na, tapos na. Tapos na.
Ah, tapos na, tapos na. Wala na.